Ini sama bibir gua. Di mana? Lagu apa ya? Oke. Bisanya lagu apa? Oh, up to you. Oh, up to you. I'm ready bae pokoknya. Ngelabak, ayo kita ngelabak. Ayo, Deng. Wah. Eh. Ayo gue nyanyi dong. Gua nge-rap gua. Nyalu babalu. Ayo lagi, udah ceng, gue ceng gitu. Oke, nih kita nih udah prof ya. Lu jangan main-main. Gua ngiringin siapa aja udah pernah. Gong 2000 waktu itu gue iringin, gongnya jatuh satu. Lu tahu Ian Antono? Tahu. Antono. Antono. Iya. Sama gue sama. Sama satu levelan lo. Kalau main lu, wis gua sampai begini-begini gua. Lu kalau main gitu begini. Pantes hebat lu, sebelah kiri tuh kayaknya bulu ketek lu agak jarang. Sorry, bro. Oke, kita main di mana sih ntar nih? Hah? Buat manggung di mana? Taman Puri. Rambut keren-keren main Taman Puri mau nyari kunci lu. Lu sonoan mulut tuh. Oke. Kalau gua, sorry, gua bukan vokalis. Iya. Ya enggak, walaupun mungkin pemainan gua standar di bawah luar negeri, cuma asal penampilan sama begitu aja. Oke? Iya. Walaupun musik kita masih di bawah, cuman kalau penampilan udah sama kan oke. Iya. Ngerti lu? Ngerti. Ciuman dong, ciuman. Tes dong, tes. Oke. Samain dong. Lu cepetan nih, ntar sore ada yang mau make nih alatnya. Samain dong, samain. Oke. Samain di mana? Wah, gitarnya lain nih, nggak sama nih. Kagak, itu bass. Mana sama panjangan dia. Emang ngomong apa gue sama lu? Ini kan samain gitarnya, nggak sama ini. Ya orang nggak sama lu suruh samain. Oke. Oke. Keras dong lagunya, rock tweet gitu. Kita mau ini konser akbar suaranya nih. Iya nggak? Teganya. Sempit-sempit ininya. Oke. Tes dong. Nyanyi. Oke, gue mah kapan mulainya gue? Lu cocokin sama gue yuk, ayo. Kagak pernah cocok. Oke. Satu lagu dong. Satu lagu. Oke. Nanti vokalisnya ada kan ya yang mau datang ya? Bos gua lagi ngejemput, bentar lagi datang. Oke. Dari A. Mainnya dari mana? A minor. A mayor belum naik ini, belum naik pangkatnya. Minor aja dulu. Aduh. Ini studionya Pak Eko ya? Iya betul. Oh. Penyanyi nih. Waduh, keren bener ini. Iya. Duet. Vokalis. Namanya Gitaris. Ini. Nyanyi lu nyanyi. Duet lagu gadis atau duda. Ayo. Lu yang gue iringin ntar. Iya. Oh. Lagu apa ya? Udah pernah sokongan aja. Oh, saya udah pernah ke Australia. Ke Jerman. Kemana-mana. Itu nyanyi. Enggak. Ah, ngapain? Jalan-jalan kok. Oh, jalan-jalan pakai ngomong. Gue juga pernah ke Kairo, ke Arab Saudi. Ngapain? Dagang. Dagang. Kalau kita ini grup pengiring. Udah ngiringin kemana aja, Mas? Oh, ngiringin tetangga gue pindahan udah. Ngiringin tetangga. Namanya kita hidup berkeluarga, bertetangga, ada tetangga pindah kita iringi dong. Dengan doa, dengan apa gitu. Lu waktu ngiringin napi yang ketangkep lu ngegonggong nggak? Emang gua herder apa? Oke, lu mau nyanyi apa? Coba. Oke, ayo. Weh, Belum ya? weh, ngapa lu? Ngagetin gua. Mulutnya kalau mau nyanyi supaya nggak fals, apa namanya? Namanya siapa? Oke. Kiki. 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 Mulut sama gitar harus dicocokin. Kalau ini nyocokin bibir ini, bibir orang jadi kagak rata. Tega lu mah. Nyocokinnya ke situ. Iya, cocokinnya sama bibir gua. Main di mana? Lagu apa ya? Oke. Bisanya lagu apa? Oh, up to you. Oh, up to you. I'm a ready bay pokoknya. Lagu Pernah ngiringin Dangdut. saya pernah ngiringin Cut Yanti. Terus Debbie Sehartian. Ya, terus apa lagi waktu Itu penyanyi bukan yang lu iringin? Itu bukan penyanyi tuh. rocker. Buset, Debbie Sehartian rocker. Yang kita iringin kemarin siapa sih? Si Mandra rocker. Udah deh, lagunya lagu apa nih? Terserah. Mau main di mana? Berdarah lagi, berdarah lagi. Ah, berdarah lagi, berdarah lagi. Abis berdarah kan berdana orang bisul. Ayo, ayo. Sesuaikan penampilan dong. Oke. Berdarah lagi lah lagunya. Ayo. Yang barat dong, gua gengsi kalau main begituan. Udah penampilan begini dangdut. Lu bisanya dangdut. Masih bagus tetangga gua udah gondrong begini pakai anting dorong ke midi puter. Wah, waktu kapan? Waktu 17 kemarin. Itu gue. Oke. Duduk dong, duduk, duduk. Duduk dulu, duduk dulu. Duduk. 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 Kenapa? Pindah. Gripnya pindah. Lu salah, lu tangan kiri habis makan wajik megang senar. Kalau orang pindah harus dibantuin. Ini pindah nggak bisa sendiri, harus dibantuin. Ya udah, ayo. Hidup bertetangga dong. Kenapa sih? Pindah. Pindah mulu kapan nyanyinya? Oke, lagu barat. Scorpion. Scorpion. Ayo. Scorpion yang apa sih? Pakai pakaian udah kayak begini, Scorpion nggak tahu. Lu gondrong kagak ngerti Scorpion. Begaya aja lu ah, bajunya aja kayak gitu. Scorpion nggak ngerti. Oke, Met. Met apa? Met Nurdin udah. Always somewhere. Always somewhere. Oke. Ayo, Oke. bisa ya? Tahu nggak gripnya? A minor. Oh iya oke. A minor. Kalau saya masih tempat dulu ya. A Ini minor. sebetulnya bisa apa enggak sih? Bisa, tenang aja. Ah, gaya aja yuk. Gak enak. Wah, lu orangnya kagetan, penyanyi rock tuh biasa begitu. Begitu lu gini, rock, lu kaget. Gimana gue mau nyanyi? Gimana? Gua kemarin ngiringin penyanyi rock begitu, gua ambil kaleng. Capek dong. Yang nyanyi mabal itu sih dah, ayo, ayo. Ya, si Jangan tidur, eh. Yang GR tuh penonton bukan lu. Nyanyi belum selesai GR. Gue ngapalinnya sampai puasa 3 hari loh. Penyanyi belum masuk, lu udah ke Gue GR. nyanyi aja belum. Iya. Lagi Ah, payah nih nggak ada yang enak nih. Enak ini. Ah, nggak bisa nih, bisa nggak sih? lagi megang Bisa nggak? Halo anak-anak, udah siap? Oke. Wes. Saya Kiki. Kenapa? Enggak, enak aja Pak, belum ngapa-ngapain udah. Bagus, oi, oi. Ya, Latihan langkai. bagus begitu. Good. Pak, permainan dia Pak membuat orang salut Pak. Megang senar gini kayak si buta megang tongkat dari gua hantu. Bagus, good. Latihan udah oke? Van Halen, Van Halen. Van sedap. Ah, Van Halen, Pan Gudang lu. Itu lagunya udah oke? Udah, Pak, udah udah latihan. Yang judul apa? Judul Kobokan udah? Kobokan. Ya, lagu kobokan. Itu lagu baru tuh Pak. Yang gimana? Lagu baru kobokan. Iya. Belum selesai Pak, udah dibuang. Enggak, kobokan ada ya? Yang gimana? Kobok-kobokan. Gimana? Kobok, kobok, kobok. Lu gue recokin mulu kapan gue mau nyanyi? Iya benar. Iya, Oh. Kobokan. Kobokan yang dulu lagi. Kobokan yang dulu lagi. Ih, lagunya baru itu. Kagak bakal beredar kasih. Udah. Lu kobokan dulu ya hitam airnya. Coba latihan, coba pengen tahu satu lagu, coba satu lagu. Aja. Udah capek penyanyinya. Dia barusan nyanyi 8. Capek. Coba pengen tahu, coba. Bisa Ini Pak dijajal dulu nggak? Pak. Bisa nggak coba? Bisa. Boleh. Saya pokoknya semua lagu udah Bisa nggak? dia udah nyanyi Nggak, 8. bisa nggak? Bisa nggak? Hah? Bisa nggak? 8 lagu dia. Awas ngomongin. Bisa nggak? Bisa. Ya, coba. Ya, ini soalnya penyanyi udah 8 lagu, Pak, kita latihan. Iya, bisa nggak? Coba satu lagu aja pengen tahu. Coba. Capek, Pak, Udah Pak tinggal show doang Pak. Coba, mana coba? Coba jajal. Satu lagu coba. Bapak nggak percaya orangannya Pengen Bapak. tahu coba. Bapak ngeces Pak. Coba satu lagu. Capek ya. Baru aja actionnya sampai habis-habisan tadi. Keputus. Iya. Coba bisa nggak? Coba satu lagu aja pengen tahu. Coba. Coba mana? Satu lagu coba.